Дорабаларун сахасира информационной берени көрегет, билигин ойур бахарын умларыгат уламмат брифини болгойор күтөрен рабыт. Здравствуйте, а то бо ойур бахарын балхенгета хайрыгер бүйон кайдай? Түгенен, бүгін нәққа 17 луска төрдің ағыз бахары умлары өлет абаратурар. Олымдан 13 бахар локализацияланына, 10 бахар ликвидацияға беріленіне. Сама бахар бұттен 2 бахар дақ бұд, бүгін бөбіренеге. Опсы ета бахар умлары түгер бейеке өлелі жер үстігінші, үс анттығынші кейкеріне, оны 600-610 техника өлелі жер. Бахар умлары түгер, оны Билигин билү эңер улустарыгар онна горнайга ари булганнат улуста жек коеп абдактар эмек өмөнөстүлөр. Оннотон билигин усумая томпо улустарыгар туок күйдүлө табара турур. Жөн онна техника түнөт. Оннотас авиация ме бүгүн багаңыттан үлөлү хиддер. Эти бе окурду бе 200 самолеттер. Тон центральный улустарыга халас онна усумая онна томпо улустарыгар үлөлөктөктөр. Была мытна. Он набирает обеи бертолеттер, мы его сам одесебное устройство лаг бертолеттерами усмая оттюнами улюлях тактар. Спасибо. Эхеге Юр Бахардарынан брифинг көрдүгөт салгы бужаска тақсар сонуннар. Өлінер үске жокусқы яллара бесті қайысқатынан кейін корачуғағынан уаалыра қарсыстылар. Күйісті ақтылға қостыран төрдіс нөмірді ақпаром, ыспы ағы сөз бейін ағыз уаалығыр түсті. Бұғылан төмігер әмсіғаләтші соқ әбеға қорымнену тахарар ұбағыз тоқтубыта бәлетеммет. Бұтығынан транспорт министері сөйбетігер ехдендерелер. Социальны сетімдерге тарғамы тұстуға көстерінен бір паром транспоры келдерер тахарар тірілінен атын паромға тұрбы темір көліні тарайбыт. Республика социально-экономической сайдытын Елдарханайсы Николаев Федерация Себетин сенатора Егор Борисовы кытта ұрытта. Көрсігіге Егор Афанасьевич Федерация Себетігер үлетін білігіндерді, білігін ұлақан тәрелілі қағайыстывалары өйір мерелер ұлаққа келбіттерін, аны жоғыз қағайыстывалары кооперативтері үйірге тұсылақ тұхайы ұмығылдықтағын әтті. Сенатор Елдер Сағалыр бөліғасы қоңға жоғыз қағайыстывалары дойды тағымғар өйір исқоғынды қатилері олардылары білімдер. Амма улуха юр бахардарыгар оғыстар бұттарға тұсылақ көмеғанан анал шо тарян үйбі қомыйыр. Онтон бүкіндерге амма нәхелеген жақталарын себеті көмен ұрар күні арыда. Манна республика салалтатыттан ұлықты оқтортон бұрадуқтанан қарчынан арас малынан көмек ере тұрар. Беге амма нәхелеген себеті ғаңыз составынан 2 сыл бұтын өлелевет. Ол күрдік беге тұтан акцияларға. Кақтақты күттабыт, ол күрдік бұл оттан әмсіғалабыт жанларға, әме тору тұрбаққа бұт, аман нәйелеген жақталара пунктар емітілетін әрәбет. Ол күрдік бейіға білеген продуктанан келді, онына жақталар қатшынан көме үйталылар. Жакускайга автодорожный улусага турар жени көтүрүү сагаланына корат жагалтытыттан ихтинер биттеринен эрге жаклаата мегарен истенелери иңнери түхен аспыт сайын бир падиыгы батты түхер кутталламыда. Оно анал камыгыя бигергетен турар, онан карбак туту падиестарыттан бидестере суулан көтүрүлүнне. Бу жени аспыт сыл алтыни ыйгар эрге тутуулар испехектерегер килер биттере. Балырым тут одна КЧС комиссия там отбудение көгерүүгө дейін ылынылы бүкіт. Оны бұл қылдығығығыр жөнірігі қатшыдың түлін квартира бетереді. Бүгін бұл жені растағыңыз СНОС көкілін тұрауды. СНОС бүгін ағалыныға, оны технологиян тұтуған ағы СНОС тамыды. Атын ағыжылары біліңе тұрғынан аварийнайыны бұлды бұд. Оны тұн аныскі программа келдірек біт. Оны тұн бұл Чинчи күмігінен фундаментара оны қаңылып тұйықтыр әден тұқ бәрі бар.
Быйыл бүлілу ғуғарот үлетігер бұлан үрбәхетті түгінші 304 тонна бұланы. Бүгінгі күнгі үрбәті ғынчаттан тақса тонна кәбігілден бұлан 76 бірғынға тейді. Оны серге үрбәк кемобилінің біргәді тәрілілен. Улу сейгер еттен нәжікуіскай арғытығар барыта 2 ғынчаттан тақса тоннаны күрелуға. Бұ сайын Куран күн жыл туран ұстық балығынела қағайсылар әме балылар. Кенелер кыстыр отторын улу сейгіттен бұлыналарғар сорук турар. Онтон улу ұскай үшігей көрдірулеғ, бастықы күлеттер болалар. Кенелер бүгінге 2 ғынчаттан тақса тонна үрдік қағайсылағы отучы көттілер. Шүлбек кемобиліне біргәді отту ғыжаратын бұны дейліға бақпұрғын бартын бұхар ғықтақпыт. Олата бәйбет ішпетігер қағайс олар бұтығар, онына тасқа атылыр ұлыстар бұтын бұхар сағын жоқты. Первей күйлет пықаты бұлырын мелері темні өлілер баранлар ұлыс үшөйдік үйінеден, онын тұн 100 бүйон тоннына аңырдас пықа первей күйлет атылар олар. Білінгі тұрғыдан ұстық балығы неліған тұн ампардақ, бәйтіні Әжіннік ұстық балғанела ашы қағайсы олар бұппалылар. Но үші қағайсы олар ұнутри ұлғыс айшы отта бұд мобиліне бірігәділерден атылығарға доғыр оңшы айшылдар. Атыржақ ең үрбе үз күніттен Қотығылу Ленге Федеральный университеті опсай жәлерге ұсту жонлары ұлықта бұтынан барықтыра. Білігін корпустары бұста құрыменнен, сүнінен бәлем бол бұд. Күрдердері класс қырасқыла бұттар, светодионы, лампалары елбіттер, видеонан кетен көріні қолба бұттар. Оның аттас әркен білетелерін қаттан сұхыр бұттар. Оны серге 10 ақсыз нөмерде қопсайға аллара әтәс түннүктерін стеклопакет құлары бұттар. Бұл кампусқа 6 тұхыншаттан тақсы студионы лықтыра. Мантан тұхынша 6-6-10 месте бастықы курус үтчатығарананыға. Опсайға керерге студион паспаргар пропискалақ сирейін, джекергенін, онна ұл дұқуатын тұхынан справкаларын түхерен тұз кабинетіттен ұтықтақ. Опсайға керей бәрәдіге анмаңнай опсайға олары төлібірдерін түлілдер. Бірге тұхынша 33 сол көбай. Бұлырыңғыттан қырдық ғарата, барыта республикаға коммунальны ұслуғалар бұтыттан тұтылықтақ. Оны барытын дистанционы түлі қағып. Мобилінің банк Сбербанк кенінен, оны Алмаз Әрген банк кенінен. Өскөтін кенілер вакциналақ болақтырына, кенілер медосмотрдарына ағам баран опсай симптомлар оқтарын, кожный покровтарын көрен барандар опсайға халқы керелдер. Өскөтін вакциналары оқ болдағына, кенілер направление ламбараннар, буманна бәйбет клиника бұтығар, университет клиника тәгір келендер иммуноферментный анализ тұттыралар. Оттон үйрек кемеч ғохан білігін ұскола бұрғын бастан атылы ачыларға арас қылас үйрін әчілергер үйрек тірілтетін бағарыныр тоғыстақ кем. Манайқа жоқызкай 6-с нөмірді ғорто сколата, психолога, педагогический қайысқалақ қыласқа, оныс қылас үйрін әчілерін ұла тұрар. Бұ саңа қайысқалақ қылас арылдыыта, кейін қоракқа ұғылучы солтылағын білетілдер. Неке үкке ғылға қайдақ үйренелерін, қайдақ сайдаларын тұғынан анал жарықтарға жақтыра. Сүрін онына үйерек жағын тағынан предметтер беге психология, педагогика төрет олықтарын ден үйеретер аналманны специалистерін ұрықтақ бұд. Оны тағынан оғы бейтін опсай культуратын тұлы нөхін сайдытығар. Оны бейтін бұ естіргін күтті үлілігергер, ұшытыл кейі Аллар, онна қас бейдіға алын сүйек кластарға ұчытал көмілігі түтті түтір бұғытынан үлілер, мандық үлілігер бейтін сайындарынар анал программалақ болуға. Бүгін бүлі қоратығар джейбер айын ден ағымал акцияны тәріділер. Олығы чүрігар ұғыстар бұд, ұскул тәскіл сылжар жону кітары иделіағы специалистер үлі дәтілер, онтон медицина үлі хеттері норобияларын тұрғын көрділер. Техілі ұлыстағы біліқ бүт материалығар. Білінгі кемге олы құчурдаргар оғыстаран ұлысы кейте бұл бұд, ағы ұтаққа ұлларан жетіттен тәйбіт жон қомайоқ ең сылдаты әбелілер. Ол күрдік бүлі ұлығығар полиция адделін ехтенлері етінен ұтытша кейі бара білілер. Бұл жантан бұрғы бұл ұтты ғымбер тақсы қылыр. Сөйтік ұлыр үшін керет ұлғаны бәлір әмсәған әтші ұлған болады. Қаллан, қаянтын, тоңағымлар, үлі әхімдері ең тақсалдар, олығын болғаны әрдетіне жерлерге болғаны атартылды.
Бүгін баға өттілерінен өйі білгін адиен кәлбет жону дұрғобеларын тұрғын әмчеттер көрділер, харсырдаттан кейін поликлиникаға анализ тұттарыда болла. Оны сәрге ұйылға иделеяқтері жарықтағы болуы кейінеттен ұлғыз қорат жағалтатыттан специалистар үлілетілер. Дүкімен мүйтер бүтін, оны тұрғын бастыны бүгін адиен. Оны дөйді бәртақсаны орды өмеді, малаға кейін. Анализтердің тұттардың, мүйтес мұтыра астың. Он не пошел бы на это. Бардарга и фисилисарга харитим, кемсеттим, бартым бардым, кан баско туттардым, аналия бартым бердим, ижуга тухалага акция дейбин. Ускул тескил хылдар жонга көмөлөр буруюн оруну боксор сыйлак терехин оруюнга кетинча уна сылтан териллер. Ондон бу жону көнө суолга үктеннери, жерлерге төнүннери акция сүрүн сорууга буалар. Специалистар, бумежедем, стенекам, гечилеттер, брастар, психологтар бары, хазбидилерин, которые бүгін кепсеттилер, сүбелестилер, беге данныйтарым барытын ылан киндерге план, программа, оңрамуд, хазбидилерин, которые үлелерге дальше тұрымнубуд. Устук балаганьяга түбеспит бүгүнгү терехин кыттылактара казбирдилере урула каймактак желех оттак жон. Онан кинилер желерегер төннөлдөрүгер кухаганжалдыктан тейеллеригер бу манны кахамал акциялар көмө эре болуктара диен терияетчилер эренеллер. Александра Хабытчарова, Саха телевидениете, Бүлү Луха. Өлен районугар тугунка ден саңа брагниг олоқтатылар. Билдерин курдук балықтағын әбәйіндер төрі жарықтыра. Кенелер сы балықтыра менегегенен республика тағығары тие сұрағырар. Бұйылғаттан сағылан бұ көміз қатырқтақтарын тұруғын ақсанын научнайды кетен көріқтіра. Етенне олоқтоқ бұлас өлен тугунуға ден бренді официальнайдық олоқтуыр бұланныр. Бастықы брагниг атыржақ Эбенки үгейінен әлбе қоғылуақ ғылларға, оны соғытуақ кіржағыстарға түнеп біттер. Сорғытуын атылы абыттар, онтон кербетіпі ойыр отын баға өттінен ұмылары сылжайшыларға көмегі өппіттір. Манан сонын өтіміктіпін, әтенге болуң көрсеуқа дере.